tere tulemast kuulama meie Inspire Moms to Lead podcasti teel, kus me eranditult väga-väga lahedate naisettevõtjatega jagame ägedaid taipamisi elust, ettevõtlusest ja lastest. mina olen Annika Tell ja täna tuleb meil eriti põnev ja maitsev episood, sellepärast et meil on külas naine, kes siis toitumisnõustajate ringkonnas kindlasti on tuntud kui toidumaailma kuninganna, Triin Muiste, kes on siis toitumisterapeut, kokk ja elamuskoolitaja. ja Triinu südameasjaks on toidurõõmu jagamine nii lastele kui täiskasvanutele. ta juhib ettevõtet Triinu Toidumaailm, kus ta siis korraldab väga lahedaid töötubasid, toitumisteraapia nõustamisi ja koolitab siis ettevõtteid ja eraisikuid ka. ja tema töötoad on praktilised, aga sellise väikse kiiksuga ka et kus siis Triin isegi kõige skeptilisemad osalejad ikkagi paneb sellerit ja peterselli armastama. nii et kes veel ei armasta, siis teate, et peate Triinu töötoas osalema, peale seda kõik nägemused muutuvad. aga lisaks siis Triin on mittetulundusühingu Meeltekool looja ja eestvedaja ja see on siis selline organisatsioon, mis seisab laste parema toiduhariduse eest ja aitab lastel siis avastada toitu läbi meelte, mis on väga lahe ja samamoodi siis rõhk on ikkagi rõõmul ja naudingul ja fun'il. ja see Anneli Sootsi koolitus Tervisekoolis on siis Triin ka koolitajana õpetanud tegelikult suuremat osa Eesti toitumisnõustajatest ning koostöös Kutsehariduskeskusega, Taimse teisipäeva programmiga ka paljusid lasteaias ja koolis töötavaid kokkasid. nii et päris suur tõenäosus, et sinu lapse lasteaia või kooli kokk on ka Triinu käest nõustamist ja õpetust saanud. lisaks Triin on siis retseptiraamatu Nauding köögiviljadest autor ja laste toitumine ja tervis kaasautor. ja mis on väga lahe, on see, et Triinu põhimõte on see, et tervislik toitumine ei pea olema keeruline ja ei pea olema igav, vaid see võib olla ka väga lihtne ja väga nauditav ja väga äge asi, mis ühendab siis meie peresid. ja mina Triinuga kohtusin esimest korda ühel üritusel meie sõprade juures, kus Triin viis läbi ühiskokkamist. ja minu jaoks alati on olnud kõige suurem peavalu, et kui sõbrad külla või keegi külla tuleb, on ju, et mida nagu pakkuda. ehk siis esiteks oli minu jaoks sihuke vau, et selline asi on olemas, et saab nagu kutsuda kellegi, kes aitab süüa teha ja kõik teevad koos süüa ja see söök sai mega hea loomulikult. ja siis ma esimest korda mäletan, et vaatasin, et Triinu mõtles, et vau, et kui äge naine, kui särav naine ja millise kergusega tal kõik see toidu valmistamine käib. ja isegi inimesed, kes nagu põhimõtteliselt ikkagi üldse nagu mina ei ole üldse suured kokad, said ka midagi valmistada, täitsa tuli välja. nii et väga-väga lahe. et tere tulemast, armas Triin, ja lähme siis teele. tere, tere, nii tore on siin olla ma kogu aeg põnevusega kuulan neid erinevaid podcast'e siin ja vaatan ja imetlen neid naisi, kes siin käivad. Ma mõtlen, et vau, niisugused naised, et nii äge. Ja nüüd ma olen ise siin nii vahva. ja, ja, sest sa oled nii äge naine, Triin. ja Triin on kindlasti minu sellist suhtumist toitu ja meie pere toidulauda päris palju ja tugevalt mõjutanud. aga Triin, räägi seda lugu, et kuidas sa siis jõudsid selle toitumisteraapia juurde ja ettevõtluse ja koolitamiseni ja nii edasi, et kas kõigepealt ilmselt selle toidu ja toitumisteraapia, et kas sa olid siis selline inimene, kes väiksest peale, pisikesest peale juba oli põll ees ema kõrval, üritas kõike kaasa teha või tuli see kuidagi hiljem sinu ellu? Ja see on hästi vahva küsimus, sest kui sa küsid, et kas ma olin põll ees ja nii edasi, siis mina olin suviti hästi palju maal vanaema juures muide. Ja minu vanaema suunas mind vaikselt nagu toitu valmistama. Ja noh, muidugi aastaid hiljem, ma arvan, et ma üks 10-15 aastat tagasi sain teada, et ega mu vanaemale süüa teha ei meeldinud. Siis oli, kuna lapsel oli huvi, et siis seda enam ta nagu suunas mind sinnapoole, et mina võiksin ise mingisuguseid asju teha, eks ju. Nii et ja ma tegelikult mäletan ka seda, kuidas ma päris väikse lapsena mängisin mingisuguseid neid kokasaateid, et mul oli endal jube põnev siis. Aga siis see kõik kadus ära vahepeal ja siis ma töötasin pangas ja tegelesin igasuguste muude asjadega. Ja kuni üks hetk ma hakkasin seal pangas mõtlema, et noh,
see siin on kõik väga tore, aga et see päris ei ole see, mida ma tahan teha. ja, ja ma mõtlesin, et mis asja ma siis teha tahan. mul oli, noh, ma tulin siis lõpuks pangast ära ja ma sain aega, et ma sain mõelda, et mida siis teha, et ma lõpetasin oma magistrit, ma olen kommunikatsioonijuhtimise magister olen ma hoopiski. Vau. ja siis, aga ma tundsin, et ei, et mida iganes ma teen, see peab olema toiduga seotud. ja kuna minu ristitutär oli haige olnud või noh, selles mõttes, et ta oli juba mingi aeg tagasi haigeks jäänud, haigestunud kroonitõppe, mis on selline haruldane soolestikuhaigus ja noh, sealt siis nagu lapse ema otsis erinevaid võimalusi, et kuidas teda aidata ja ta jõudiski Anneli Sootsini ja lapsele määrati eridieet ja tänu sellele ta laps hakkas paranema. Vot see oli see minu lüke, et oot-oot, et kui see nagu toitumine sihukest asja suudab, et mida ta veel suudab. ja siis ma hakkasin õppima toitumisnõustajaks ja sealt vaikselt riburada pidi tulid nagu, ma ütleks juhuslikult tulid mingisugused asjad, et noh, näiteks see, et mul hea sõbranna lükkas mind nii-öelda paati, et tal oli kaalukursus, kuhu ta tahtis, et ma tuleksin rääkima toitumisest, aga mina, noh, olles niisugune nagu tagasihoidlik inimene ja nagu ka ülikoolis, et noh, kui on grupitööd, et las keegi teine kannab ette, eks ju, siis et noh, ma tükk aega vaidlesin, mõtlesin, ma ei oska ja nagu ma olen nii vähe veel koolis käinud ja nii edasi, aga ta on noh, väga järjekindel ja lõpuks ma tegin sellele 10 naisele selle koolituse ja see oli nii äge ja sealt ma vaikselt hakkasin siis nii-öelda seda rada pidi minema ja mingi hetk tulid siis ka need töötoad ja nii et ühesõnaga kõigepealt toitumisnõustamine, siis tuli koolitamine sinna, siis tuli toitumisteraapia õpe ja siis kokaõpped ka, et nii et jah, tänaseks mul on ka koka 5. tase ehk siis peakoka tase. Vau, mega lahe. nii et näed, et oleme tänulikud sinu vanaema suurepärasele delegeerimisoskusele, on ju. et sealt see sai alguse. Üliäge, aga sa ütlesid, et mis see toit siis veel teha suudab. No mis ta siis teha suudab, et kui oluline siis on ikkagi see, mida me igapäevaselt sööme? Sest vahest ju tundub, et vaatad kedagi tuttavat, kes tundub, et sööb nagu täiesti sellist mingit suvalist asja ja ikkagi näeb nagu hea välja. Et, et kas, aga me loomulikult me ei näe, mis sees toimub, on ju inimesel. Et räägi meile siis lähemalt, et kui palju me ikkagi emadena peaksime tähelepanu pöörama enda sellele, mis me ise sööme, sellele, mida meil lapsed söövad, pere sööb ja kui tähtis see siis igapäevaselt on. no toitumine on ülioluline, et tegin siin just paar päeva tagasi ettekande ühes programmis Koolipere toidutargaks, kus ma ka just tõin välja selle, et miks see toitumine meile noh, üleüldse nii oluline, et noh, üks asi on muidugi tervis on ju, kehakaal, sellised asjad, aga no katsu sa lastele neid asju selgeks teha, et see, mis nagu tulevikus tuleb, see kunagi teda ei huvita, see veel vähem, kui mingisugune ema sellest räägib mulle. et noh, teadagi värk on ju, et emad ise oma brokolit on ju. jah, et aga siis just nimelt laste puhul võib ju mõelda ka selle peale, et noh, et kui me räägime näiteks koolilastest, et ka ju selline mälu ja tähelepanu on seotud ka toitumisega, et see, mida me suhu paneme, mõjutab ju väga oluliselt seda, et mida teeb meie veresuhkrutase, noh, täna tuuakse väga palju seda välja just igal pool erinevates noh, nii uuringutes kui ka erinevates podcastides, et jälgi oma veresuhkrutaset ja et aga noh, just, et lastele on vaja tuua seoseid selle praeguse hetkega või noh, kasvõi seesama, et koolilapsele öeldagi, et aga vaata, et kui sa sööd näiteks hommikusööki, siis sa jaksad palju kiiremini joosta. et ka sellised asjad, et ja kui sa ütled, et jah, et osad inimesed söövad ju mida iganes, on ju, ja mitte midagi pole viga, siis noh, need mitte midagi pole viga jõuavad mingi aeg minuni ikka, sellepärast et ma olen ju terve elu niimoodi söönud, aga miks ma nüüd enam ei saa? et paraku ma näen seda väga palju, aga minu soovitus on see, et selleks, et sa saaksid tegelikult kõiki asju süüa, meil ei ole ju keelatud mitte midagi, et me võime süüagi ka seda kommi ja muud sellist asja, mida me võib-olla nii väga heaks ei kiida, eks ju, vanematena ka. aga küsimus on selles, et kui tihti me neid asju sööme, millises koguses me neid asju sööme. et noh, ilmselgelt, et noh, võtame siin mingisuguse kiirtoidu, on ju.
et ma ei poolda ju ka väga seda kiirtoitu, aga ikka tuleb ette ka minu peres, kus minnakse kiirtoitu sööma, aga minu lapsed teavad, et see ei ole see koht, et me lähme sinna, noh, ma ei tea, premeerima näiteks või mingit sellist, vaid see on noh, sellisel juhul, kui meil on tõesti väga kiire, mitte midagi muud ei ole ja siis, aga siis me teeme ka sealt, lapsed teavad, milliseid valikuid nagu teha. Mhm. Et loomulikult nad tahavad seal teinekord mingeid oma, oma valikuid ka, onju. aga et see ongi see sihuke nagu pooltevaheline koostöö siis juba, et okei, kui me teeme nagu kokkulepped, et sa sööd praegu neid asju, aga et hiljem vaata, noh, oled valmis ka neid ja neid asju maitsma, et siis on okei või vastupidi, onju. aga noh, kindlasti ei tohi olla, vaata see praegu võib-olla natukene valesti seletan, et mis viga me ei tohi lastega teha, on see, et me ei tohi öelda, et kui sa selle, ma ei tea, brokoli ära sööd, siis sa saad kommi, sest ta ei õpi sellega seda brokolit sööma. Mhm. et sellega ta pigem tekib vastuolu selle brokoli suhtes, et ma pean selle ära sööma selleks, et saada kommi. et noh, pigem on nagu igasugused muud põnevad asjad, millega saab last mõjutada, kui siis see, et ma noh, mingi toidu või muu asjaga teda nagu, nagu ahvatlema. aga see selgitamine on nagu ülioluline. Mhm. Et muidu selle kommi nimel läheb see brokoli vaikselt tooli alla ja söödud, kus mu komm on? just. et aga kui palju sina seda selgitustööd oled teinud, et sul on kaks poissi, on ju, 6 ja kohe 11, et palju siis, kas sa oled neile siis lapsest peale kogu aeg seda selgitustööd järjepidevalt teinud ja palju sa tunned, et see vilja kannab, et palju nad juba nagu ise siis kuidagi suudavad neid häid valikuid teha või tahavad neid häid valikuid teha? Et anna siis Mhm. meile nagu lootust, et kui me järjepidevad oleme, et kas see tunneli lõpus paistab valgust ka? Mhm. No paistab ikka, et noh, võib-olla minu üks eelis on see, et kuna ma lapsed sain siis, kui ma juba toitumisest üht-teist teadsin, eks ju, siis ma tean ju ka seda, et ka juba emaüsas lapsed puutuvad ju erinevate maitsetega kokku ja õpivad sealt nagu seda maitsemeelt noh, kujundavad, eks ju. aga lohutuseks kõikidele emadele kõik lapsed läbivad oma elus valiva söömise perioodi. et mõnel on see natukene nagu tugevam, mõnel noh, mitte nii väga, aga noh, minul on näiteks see kuuene veel seal noh, parajalt sihuke valiv. Mhm. et kui ta mingi periood sõi kõike, siis ta mingi aeg enam ei söönud ja nüüd noh, väga valib, aga vaikselt ikkagi, et kuna ma olen hästi järjepidev, ma panen salateid, asju lauale, siis see läheb. ja selle, kui sa küsid, et noh, et kas on lootust, et see jaa, on lootus, sellepärast et mu 11-aastane sööb juba päris hästi. et tema puhul salatid on meil ilusasti menüüs, ta ütleb, et koolis ei osata salateid teha, nad ei sega neid kokku, seal on kõik eraldi, et sina teed palju paremaid salateid. aga koolis, miks nad on eraldi, on sellepärast, et valdav enamus lapsi eelistavad, need asjad oleksid eraldi, eks ju, aga kui Mhm. nad ei ole kunagi kokku puutunud selle segusalatiga, siis ega nad ei hakka seda sööma ka, onju. nii et nagu mõlemat poolt ja siis ma mäletan seda, kuidas mul laps, et meil on siin ümberkaudu, noh, tema on poiss, eks ju, aga ümberkaudu on tavaliselt tüdrukud on tema vanused ja siis tüdrukud on tavaliselt natukene võib-olla siuksed pirtsakamad sööjad, eks ju. ja siis oli äge, kuidas tal olid naabritüdrukud külas ja siis oli vist avokaado laua peal ja siis ta hakkas nendega rääkima, et oo, kas te avokaadot olete söönud? tüdrukud ütlesid, et ei ole, et mis mõttes avokaado on ju. ja siis ta ütles, et kuidas ei ole, et nagu see on jumala normaalne asi, lõikab lahti, onju, seda hakkab pakkuma, onju. mina vaatan kõrvalt, et vau, onju, et päris äge. nii et jah, mingisugused asjad lähevad niimoodi või siis teinekord ka, et kui me oleme rääkinud, et mingist toidust või joogist, et siin vahepeal oli, noh, meedia ju hästi palju mõjutab ka lapsi ja selliseid Mhm. teismelisi ja et see prime-jookide teema oli, ma ei tea, kas kellelgi ka kuulajatest ka seda on olnud, et aga minu oma tuli ka, et tema tahab prime-jooki. noh, tema õnnetuseks sattus ta poodi koos emaga kui ta esimest korda seda jooki nägi. ja siis ma selgitasin talle ära, et miks ma seda jooki ei osta, sest tõesti see joogi noh, päris pikk silt, kus olid nagu ma ei tea, mis erinevad koostisosad, värvained, lisaained, mida iganes ja noh, loomulikult ma ütlesin ka, et kui sa väga tahad, et mine proovi mõne sõbra käest ära, aga mina sulle seda ei osta. ja ma tean, et ta on ilmselt selle nagu ära proovinud, aga ma tean ka seda, et ma kuulsin ise, kuidas ta ühele sõbrale rääkis, et tegelikult see ei ole nagu mingi väga hea värk, onju. nii et vaata vaikselt ikkagi läheb kuskilt.
et mitte lihtsalt öelda, et ära osta, see on jama, aga ikkagi põhjalikult selgitada ja näidata ära, et just. miks see ei ole hea ja põhjendada lastele. ja tegelikult seda põhjendamist on vaja ka väiksematele lastele, sellepärast et Mhm. me ise arvame, et aga nad ei saa midagi aru. Saavad väga hästi, saavad aru, et ja mul üks õpilane kunagi rääkis, kuidas tema, noh, ta on ise hästi selline erudeeritud naisterahvas ja tõesti nagu väga nagu mis lastesse puutub, et ta ütles, et noh, et tal on nagu raske võib-olla rääkida nagu lihtsalt. et pigem ta kasutab võõrsõnu ja kõike ja siis ta nagu ikkagi üritas lihtsalt kogu aeg rääkida nendest nagu puu- ja köögiviljade kasulikkusest. aga see kuidagi ei toiminud, onju. ja siis ta ükskord lõi käega, rääkis antioksüdantidest ja vabadest radikaalidest ja sihukestest asjadest. siis ta vaatab, et laps vaatab talle sihukese näoga otsa, et okei, ma ei saanud vist midagi aru, onju. ütles, et olgu, et las ta olla. Aga mõni päev hiljem läks ta lasteaeda lapsele järgi ja kuulis, kuidas selle lasteaia noh, teised lapsed rääkisid antioksüdantidest ja vabadest radikaalidest. ja siis ta sai aru, et et okei, et ma tean küll, kust see tulnud on. onju. nii et me arvame, et nad ei pruugi aru saada, aga tegelikult, kui see neid natukenegi kõnetab, siis on huvitav neile. et lapsed on tegelikult targemad, kui me arvame, on ju, et ei tasu absoluutselt. alahinnata, et nad ei saa vabadest ei. radikaalidest midagi aru. Ja aga mis siis nii-öelda, et kui see toitumine on hetkel võib-olla ei ole kõige parem, on ju, ja lapsed on, tundub, et see ei ole faas, vaid ongi pirtsakad sööjad, on ju, kus siis nagu pihta hakata, kus siis alustada seda muutust oma peres? no number üks asi on see, et vaadata ka seda, et aga milline sööja mina olen, et Mhm. milline eeskuju ma olen, sest see, kui ma lihtsalt ütlen, et söö seda brokolit ja ise valin midagi muud, noh, et ega see ei pane seda last seda brokolit sööma. et me peame olema ise ikkagi eeskujuks. mis veel aitab, sellised ühised söömised, et noh, minu soovitus on see, et igas peres oleks niisugune mingi konkreetne noh, mida väiksemad lapsed on, seda rohkem võiks olla selliseid ühiseid toidukordi, et noh, teismelistega no sa ei saa et sa ei saa isegi mitte igapäevaselt võib-olla neid ühise laua taha, onju, aga vähemalt kord nädalas võiks seda ikkagi olla. ja siis meil ei ole ekraane, meil ei ole mingeid muid segavaid faktoreid, me lihtsalt istume oma perega, räägime päevast või nädalast, kuidas läinud on ja siis sööme ühiselt ja jällegi ka, et noh, et juba väiksed lapsed, nad ju näevad, mida teised söövad. ja see natukene nagu aitab sellele kaasa. aga mis veel? järjepidevus ehk siis kogu aeg ikka veel nagu pakkuda neid asju, et sa ei pea panema taldriku peale, okei, aga vaata, ma panen siia, onju, näiteks. või et mõni laps lubab taldriku peale panna, aga ta võib-olla näiteks ei proovi, onju. aga Mhm. siis on ka sellised omad mingisugused nipid, et mida me meeltekooliga kasutame ja meeltekool just sellepärast, et me kasutame viitemeelt. et me ju vaatame, ega üldse toiduga ka, me sööme ju mitu korda, me sööme silmadega, ninaga kõigepealt võib-olla, enne kui me päriselt maitseme seda. ja sellega on ka, et kui on mingi uus asi, et siis võib-olla tasubki sellega mängida või et lapsega koos seda süüa teha sellest konkreetsest toiduainest. ja seda rohkem huvi tal tekib selle vastu ja siis ta ongi valmis võib-olla ka proovima. ma võin tuua näite et ma käisin kolmandale klassile tegemas Melte-Koli näidistundi ja mängisime seal porganditega, et me pakkusime erineval kujul porgandeid näiteks ja siis ka arutasime, et mis häält see porgand teeb ja nii edasi. kuni siis või noh, et aga see, kui me alguses neid porgandeid laiali jagasime, siis oli üks poiss, kes ütles, et tema ei puutu porgandit, talle ei maitse porgandit, tema teda ei taha, ta ei tahtnud isegi laua peale. ütles, et okei, siis on nii, aga lihtsalt vaata, et mida teised teevad ja kuna meil oli üks kuju oli ka spiraal ehk siis spiraalitatud porgand ja mul oli ka see spiraalimasin kaasas, siis see noormees tuli pärast tundi ja küsis, et kas ta võib proovida seda masinat, et nagu spiraalitada. ma ütlesin, et jaa, loomulikult onju. ja siis ta niimoodi tükk aega seal ketras, siis ta vaatas, kui pikal see tuleb, onju, noh juba katsus seda Mhm. porgandit, eks ju. siis küsib, et aga kas ma võin seda proovida ka? minul oli, et seest oli niisugune tunne, et oh jess, jumala äge, onju. aga siis jään jumala rahulikuks, onju, et jah, et proovi, kui tahad, onju. maitseb, siis võtab veel.
aga niimoodi ma võiks seda porgandit süüa küll, onju. et ehk siis ta ei olnud nagu puutunud sellisel kujul kokku Mhm. ja see oli tema jaoks põnev. et võib-olla me kodus ka teeme selle vea, et no näiteks, et laps ei taha kodus, noh, emad ütlevad seda, et ma ei tea, ma teen täpselt samasugust suppi, nagu mul lasteaias tehakse, ma küsisin isegi selle retsepti, onju. aga ta ei söö mul seda kodus, onju. aga mis kujul sina seda porgandit sinna paned? kas sina teed ketted või sa teed kuubikud, kuidas seal on, eks ju? noh, ka see võib last mõjutada ja ka see, et kas ma lasen selle porgandi seal võib-olla liiga kõva või noh, vastupidi, et liiga pehmeks on ju, et ta võiks olla pigem natuke krõmpsum, on ju. et kõik need pisidetailid ju loevad. ja no tundub ikka paras teadus on ju saada, saada siis see kõik jooksma, aga palju sa ise kodus üldse kaasad oma lapsi toidu tegemisse? no ma püüan neid nagu rohkem kaasata, aga nad on ikkagi näiteks suurem on läinud seda teed, et noh, nii mugav on ju, kui ema on kodus on ju, et siis võib ema teha kõiki asju. aga väiksem tuleb hea meelega ja no suurema puhul on ka, et ikkagi teatud asju näiteks täitsa ise teeb, et ta on meil jäätisemeister näiteks, et meil on niisugune masin, millega ta ise toimetab ja teebki täitsa ise nagu nii, et ja noh, samamoodi ma ei lase tal nagu seda nii-öelda, kuidas ma ütlen, et ma ei lase tal nagu mugavaks minna sellega, et noh, et ema on kodus ja ema teeb. et ta teinekord ikkagi satub ju, tuleb ju varem koju ja siis ma alati julgustan, et noh, mida ta võiks teha, noh, kasvõi suppi soojaks on ju, või et muna praadida, et selliseid asju ka. et Mhm. ma ei taha, et minu lapsest või lastest kasvaksid sellised mehed, kes noh, nagu minul oli kes tuli suhtesse niimoodi, et ta ei teinud ise üldse süüa. et okei, muna ta tõesti praadis, aga muud ta ei teinud mitte midagi, et mina tahan, et mu lapsed oskaksid süüa valmistada, kui nad kodust välja lähevad. aga no, minu mehe kiituseks võib öelda, et tänaseks ta juba oskab üht-teist teha küll tänu lastele. et ei lasknud mugavaks minna. jah. aga kui me nüüd räägime nendest konkreetsetest toidu võib-olla gruppidest, et mis on siis need asjad, sa ütlesid, et süüa võib tegelikult kõike, Mhm. lihtsalt sõltub, mis koguses on ju. et aga mis on need asjad, mida võiks siis süüa suuremas koguses kindlasti on ju. ja võib-olla ka, mida sa näed, et tegelikult ikkagi enamus peredel või paljudel peredel jääb liiga väheks nagu toidulaual. ja vastupidi, et mille osakaal sinu arvates on liiga suur ja mida kindlasti võiks teadlikult vähendada. Mhm. muide, siin üks psühhiaater, keda ma just intervjueerisin, ütles hästi kuldsed laused, et lisada on alati lihtsam kui ära võtta. nii et seda võiks nagu toitumise muutmise juures ka meeles pidada ja nii et ma Mhm. alustaksin ka täpselt sellest, et mis asjad need võiksid toidulaual olla ja siis räägiks sellest, et mida ära võtta, on ju. Mhm. ehk siis noh, mida mina näen ja mida statistika ka kinnitab, on see, et eestlased ilmselgelt söövad liiga vähe köögivilju. köögiviljad, meil ei ole seda harjumust, sest kui noh, mõtlete ise tagasi oma lapsepõlve peale, et kui palju teil oli nagu seda köögivilja üldse menüüs, on ju. et okei, kartul on eestlase toidulaual olnud, on ju, ja porgand, on ju, ja mingid punapeedid ja sellised asjad, aga salatina et noh, jällegi minul seesama vanaema on ju, mul tulevad meelde mingisugused isegi umbrohud, ta tegi, kui kevadel tulid need esimesed umbrohud, ta tegi seda hapukoorega küll, aga tegi umbrohusalateid ja selliseid asju ja pluss siis noh, kurgid, lehtsalatid ja muud asjad pärast, eks ju. aga noh, need on pigem suvisel ajal olid. täna noh, mina Mhm. ütlen, et kogu see toit on meile kogu aeg kättesaadav ja me võiksime rohkem mõeldagi selle peale, et miks, et noh, et kuhu ma saaks veel seda köögivilja lisada. sest statistika ütleb seda, et ligi 70% eestlastest sööb vähem kui 300 grammi köögivilju päevas. ja me tegelikult, see 300 grammi on miinimum, mida me peaksime sööma. tegelikult Mhm. peaks olema see kogus oluliselt suurem ja noh, see köögivili, miks nad siis üldse nii olulised on, me saame kiudaineid sealt, me saame sealt erinevaid vitamiine, mineraalaineid. Nad on ääretult kasulikud meile, aga me miskipärast nagu unustame ära selle või et noh, ongi, et meil ei ole seda harjumust, sellepärast nad nagu võib-olla ei maitse meile ja nii on, eks ju. aga lisada siis tõesti, et ma võin hakata mõtlema, et kuhu ma saan, et kui ma olen näiteks, ma teen suppi, äkki ma saan sinna supi sisse juba mõne köögivilja lisaks panna. Needsamad salatid, et noh, tehakse võib-olla endale salat, laps ei söö salatit, et okei, et ma panen talle selle
ma ei tea, ma tean, et ta kurki sööb, et ma panen selle kurgi sinna kõrvale. aga pane talle need teised salati koostisosad ka sinna, et sa teinekord vahel üllatud, et mida nemad ise valivad. et noh, näiteks minu pere laste lemmiksalat on selline, et seal on siis lehtsalatit, siis on seal kurki, mis on laste lemmik, see on porgand, aga porgand on tõmmatud nii-öelda koori ja kalastudeks, rohelist sibulat ja siis ma teen sellele nii-öelda oliiviõli ja selline balsamijätika kastme peale, vast panen seemneid ja selline ja küsivadki ise seda salatit mult. nii et noh, ei ole midagi, et nad mingit rohelist lehte ei sööda, Mhm. onju, et võtavad isegi ja muidu selle rohelise lehega veel üks huvitav nipp, et mida saab teha, roheline võileib on meie peres Nii, väga põnev. et, et sa võtad kas selle prillisse või lehtsalati lehed ja sinna vahele saad panna kas siis juustuviilu. ja noh, vot meil ongi, et kas siis juust näiteks ja siis mingisugune ka jällegi seda nagu maitserohelist, noh, kasvõi sedasama rohelist sibulat, on ju, ja keerad selle rulli. vahel on see hoopiski, noh, meil on ka kodus viinerid, meil on küll need 90%-lised viinerid, on ju, Mhm. et vahel tahad seda sinna vahele, et noh, midagi sellist, aga ta sööb seda rohelist ju ka. nii Mhm. et see on nagu, et aga kui ma paneks talle võileiva peale, siis seda ma ei taha nagu seda siit. Mhm. aga roheline võileib ilma leivata sööb küll. et Ja, sellised ma smuutid on olen, ju, ja ma tean, et sul on veel mingid lahedad smuutid, kuhu käib näiteks mingi hapukapsas sisse. On ju? aga need ongi need kohad, kus ma nagu püüan nagu noh, jällegi, et kui ma pakun lapsele hapukapsaga smuutit, onju, Mhm. siis esialgu ma võib-olla ei ütle talle, mis seal sees on, ma tahan, et selle maitsega harjuks, et talle meeldiks see, et ma saan aru, et Mhm. kas talle sobib või talle ei sobi, onju. aga ma pean mingi hetk ikkagi ütlema, et seal on see hapukapsas sees, et lastele ei tohi valetada selles suhtes, et mis seal toidu sees on, sest Mhm. see ei õpeta teda paremini sööma, kui ma noh, lihtsalt peidan mingisuguseid neid köögivilju, vaid pigem ongi see, et tulebki nagu harida seda, näidata neid erinevaid köögivilju, võib-olla käia lastega koos poes, ma tean, et see on see koht, kus paljud emad ütlevad ei, mitte mingil juhul, onju. mina olen ka ise kunagi viinud oma nagu täiesti karjuva lapse lõpuks autosse, sest ma ei suutnud enam seal olla. kui ma olin teda juba 15 minutit veennud, et meil oli kokkulepe, onju, et me ei Mhm. osta siit neid ja neid asju, onju. ja lõpuks mul oli lihtsam ta viia koos vanema pojaga autosse ja siis oma ostud ära lõpetada, kui see, et ma nagu jah et juhtub ka selliseid asju, eks ju. aga jah, et oluline on see, et nad teaksid, aga poes, mis ma tahtsin öelda, et võidki viia neid sinna, et noh, kuule, et aita mul valida, et võtame, valime täna mingisuguse uue köögivilja või uue puuvilja või et aita sina see valida näiteks. ja kui tema on saanud seda ise valida, siis tõenäoliselt on tal suurem huvi seda ka proovida, eks. Mhm. et jah, selliseid asju nagu saab ka teha. Ja äärmisel juhul ka netipoest on ju, seal on see, võtad Mhm. selle listi lahti, et kui tõesti ei taha poodi minna, aga see on väga hea mõte, et lasta aga neil ise pood, noh, ma ütlen, valida. et isegi kui sa oled selle nagu netipoest tellija pigem, et ja kui sul on mõnikord aega, et minge koos turule või poodi või Mhm. see katsumine või see nagu kokkupuude on oluliselt tähtsam nende jaoks. ja Mhm. mõnikord mõni asi juba lõhnab näiteks nii hästi, et noh, tekib tahtmine, et ma tahaks tegelikult ikkagi seda proovida, onju. et Mhm. kasvõi see. Nii et jalutada seal rahulikult seal juuri ja köögi ja puuviljalettide juures on ju. Mhm. Ja tegelikult sul on nii õigus, et me ei tulegi paljude asjade peale, näiteks minu kogemus oli see, et mul lapsed, ma ei tea, kuidagi mainisid, et täna oli lasteaias nii hea kapsas, ma ütlesin kapsas ja kuidas seda kapsast sõita siis? ei no lihtsalt, siis ma ütlesin, halloo, ma ei olnud kunagi selle peale tulnud, et ma ostan lihtsalt nagu kapsast ja lihtsalt viilutan laua peale ja hakkasid nagu kütma seda kapsast ja meil lihtsalt ei tulegi selliste asjade peale, mida ei nad tule. tegelikult söövad nii hea meelega, onju. söövadki et ja samamoodi, et noh, näiteks mingi kaalikas, et mida nagu mhm, ma ise ka väga ei armasta ausalt öeldes keedetuna. mhm, aga kohe tuli üks asi meelde, mida ma tahan ka korra öelda, mida sa enne sissejuhatuses ütlesid. ja siis, aga kui sa teed sellest kaalikast need kangid, on ju, ja veel parem, kui sa teed selle sakilise noaga, noh, siis ta näeb välja nagu friikartul, muide, see oli ühes lasteaias pakuti niimoodi, siis ma mõtlesin, et vau, et jumala äge mõte, on ju. mhm, et kohe hoopis põnevam, eks ju, ja ta on palju rohkem altim seda katsetama. aga mis mul tuli meelde, oli see, et sa mainisid, et ma panen armastama need, kes sellerit ja peterselli ei armasta. mhm, ma, sa ei pea armastama neid, aga sa ei ka vihka neid, et ütleme niimoodi, et jah, meil kõigil on ju mingisugused asjad, et mis meile päriselt võib-olla ei meeldi.
nüüd tasub mõelda, et kui mul neid asju on liiga palju, et kui mul ongi, et köögivilju palju, mis mulle ei meeldi, siis äkki ma peaksin endaga tegelema ja natukene harjutama neid maitseid, on ju. aga üsna tüüpiline, et näiteks seesama seller või petersill ongi niivõrd võõrad, et noh, ta on nii intensiivne ja noh, seda ei maksa, mina alati ütlen, et sa ei peagi üle doseerima nendega. pane natukene, et noh, näiteks supile annab minu arust seller ülimalt hea maitse, on ju. või et noh, salatitesse kiputakse, Waldorf salat on näiteks see, mida mulle ei meeldi väljast osta, sellepärast et nad kasutavad sinna neid välimisi varsi. Need on nii tugeva maitsega ja ta rikub lihtsalt kogu selle salati maitse ära. aga pane sinna salatisse need seesmised, need õrnad, siuksed heledad varred, see on hoopis teine maitse. ja no petersill, mul on üks retsept, kuhu läheb suur peotäis petersellilehti, siis läheb üks kooritud sidrun ja läheb vesi ja võib ka mett panna, noh, tavaliselt ma ikkagi panen, et näiteks lastele ja blenderdad selle kõik ära. ja siis kurnad läbi sõela, et ta on sihuke tugev roheline jook. ta lõhnab nagu muru aga ta maitseb ülimalt hästi. ja jällegi, et kui sa teed lastega, on ju, et noh, et need valgused vaatavad, et mis asja, et mis see siia nüüd läheb, on ju. aga teine asi, sa võid veel panna sinna näiteks mullivett juurde, on ju, siis on tal roheline limonaad ja hoopis teine asi jällegi. nii et sellised erinevad nipid, asjad, kuidas mingisuguseid asju katsetada, nii et võib-olla tasubki mõelda, et äkki ma ise ei ole piisavalt nagu laialt mõelnud, et ma olen võib-olla ainult ühtemoodi neid asju pakkunud. Et ei ole ainult maitses, vaid nagu sa ütled, me sööme ka on ju silmadega, et kuidas me serveerime seda, aga mida sa siis soovitaksid veel, mis see sinu kogemus on, et sa rääkisid sellest spiraalide ajast on ju ja sellest nagu sakilisest, kus oli mingi sakiline viilutaja ja siis üldse need porgandid on ju niimoodi selle tavaviilutajaga, et kuidas siis me saaksime ägedalt neid veel serveerida, neid erinevaid köögivilju? no seda võib ka ju niimoodi, et me ei pea alati noh, ma ütlen, et mingi konkreetse vahendiga neid niimoodi Mhm. huvitavamaks tegema, vaid neid võib ka taldrikule huvitavalt sättida. et kui sa näiteks, ma ei tea, poistele teedki selle paprika sisse mingi rongi, on ju, ja paned sinna neid köögivilju, siis see tundub alati huvitavam olevat, kui nad lihtsalt laua peal on ju. või Mhm. teed mingi taldriku peale mingi liblika kuju tüdrukutele, on ju. noh, ja ma ei arva, et seda peaks tegema igapäevaselt või pidevalt, on ju, kuigi on neid emasid, Instagramis on üks ema, kes teeb fruktodisaini suht ma ei mäleta seda, praegu peast ei tule see leht meelde, aga põhimõtteliselt ta nagu igapäevaselt pakub ooteid selliselt, et tal on nagu mingid tohutud seaded sinna tehtud, on ju. et noh, minu omad naeravad juba selle peale, et kui ma aeg-ajalt panen pudrule neid nägu marjadest peale, on ju, et jälle täna on lõbus puder, on ju. et sa ei pea üle pingutama ja noh, ongi võib-olla üks asi, mida ma tahaks kindlasti emadele veel rõhutada, on see, et me võib-olla tunneme ennast ka nagu väga paljuski süüdi, tahaks nagu paremat, aga ei tule välja, siis on tegelikult see koht, et vahel tuleb mõelda ka selle peale, et mis on nagu olulisem. et unustatakse vahest ära ka see selline enda ja lapse suhe. noh, ja just eelkõige see, et mul on tohutu mure, et laps ei söö ja siis ma sunnin teda sööma, on ju. aga see võib viia võib-olla hoopiski toitumishäireteni. nii et minu jaoks esmane on ikkagi see ema ja lapsevanema suhe, seesama ausus on ju, et ma ütlengi talle, et kui tal on see peet seal sees on ju või mis iganes on ju. aga see laps vaikselt tuleb kaasa, et järjest, kui ma räägin, näitan, on ju, selgitan, siis ta tegelikult mingi hetk jõuab sinna ja kui ta on ülivali, siis on võimalik ju tõesti pöörduda spetsialistide poole ja koostöös nendega nagu saavutada seda. aga jah, noh, alati nagu tõmban seda, et ärge nagu ennast ka süüdistage siin. et tuleb võtta rahulikult. et nii on. Et ei maksa nagu üle ka muretseda Mhm. selle pärast, on ju, et mitte probleeme tekitada juurde. ja alati sa võid mõelda selle peale, et kas mu laps saab nagu toidust enamikku asju kätte. et me näiteks vanemad väga sageli tulevad sellega, et aga mu laps ei söö. aga kui ma hakkan nagu uurima, et mida ta sööb ja mida ta ei söö, siis tuleb välja, et tegelikult ta ei söö nagu neid, noh, ütleme neid selliseid sooja toidukordi, mida meie tahaksime, et Mhm. ta sööks, on ju, aga ta seal Mhm. vahepeal sööb väga palju. noh, ma ei tea, näiteks eriti tuleb see välja, et maal vanaema juures on ju, et laps on mingeid marju käinud söömas või mis iganes. muide, minu noorem poeg täna šokeeris mind Nii. sellega, et me hakkasime lasteaeda minema
ja meil on kuusehekk, eks ju, kus praegu on just need ilusad Mhm. kuusevõrsed ja kuna me oleme neid ka nagu niimoodi varem toidus kasutanud ja ma olen nagu andnud neid maitsta, onju. aga noh, ma ei ole kunagi nagu üle pingutanud sellega, et noh, umbes, et sa pead neid sööma või midagi. ja siis tema läheb sinna, et oota, ma võisin neid süüa, jah, neid rohelisi. ma ütlesin, et jah, võid küll, onju. ma tahan neid. ütles, et aa, okei, onju. Ja siis korjaski endale sealt mingi peotäie ja põhimõtteliselt autosõidul siis pistis ära need kuusevõrsad, onju. Minagi olin nagu üllatunud, onju. nii et sa iial ei tea, et kust asi see võib tulla nagu jällegi tagasi, et aga vaikselt selgitada, ma ütlen, et mina, kuna ma õpin ise hetkel herbaatikumis ka, siis oligi, et ma läksin taimi korjama, võtsin lapse kaasa, siis ma näitasin, kuidas näiteks nõgest saab niimoodi rullida ja et ta on siis tegelikult ei kõrveta ja on magus hoopiski ja noh, et kõiki neid asju nad on mul kaasa teinud, nii et, et üks hetk võib-olla siis see kuskil tuleb teistpidi kasuks, onju. nii et noh, sama ka ju nende köögiviljadega, et ma jällegi näitan seda kuju, et kui teinekord ongi mingi huvitavam asi endale ka, siis ma näitan ka, et kuule, vaadake, onju. et ja sa iial ei või teada, et kust tulevad need mingid lemmikud. et noh, näiteks kellele meeldib rooskapsas? Need pisikesed Brüsseli kapsad. sa teed isegi nägusid, onju. ma tegin jah, ka nägusid. nii. mida mingi Kes häkk ei tuleb kohe. meeldi need seal suppide sees, et nad on siuksed mõrvud, onju. Mhm. ma ei aga, ole kunagi aru saanud sellest. nii, eks ju, räägi nüüd, valgusta, pane mind rooskapsast armastama. aga lõika see, võta natuke koori ära, lõika pooleks, pane oliiviõli peale, natuke maitseürte ja soola ja pane ahju. Mm. mu laste lemmik on see, usute või Vau. mitte. et nad on tõesti head. aga tulles tagasi, et missugused nagu, et mis ma ütlen, et mida peaks veel vaatama, et on see, et oleks siis süsivesikut. noh, süsivesik on üks asi, on teraviljad, on ju, aga teine asi ongi need ka köögiviljad, on ju. ka kartul on süsivesik. et oleks valku, noh, see on liha, muna, kala, eks ju, ka kaunviljad, aga ka seemnetest, pähklitest saame natukene valku, on ju. ja, ja et oleks ka rasvad. nii et kõigepealt sa vaatad, et need põhitoidugrupid oleksid olemas ja siis vaatad tõesti, et noh, just nimelt sinna suund rohkem sinna köögiviljade ja puuviljade poole, et ta saaks ka neid mineraalaineid sealt ja vitamiine kätte, eks ju. nii et need on need asjad ja vaikselt sa avastadki, et aga okei, et noh, mu lapse menüü võib-olla on ebatervislik, aga tal on need asjad olemas ja kui ma Mhm. samas annan talle seda köögivilja toorelt, siis ta sööb. et noh, mina küsin, et aga miks sa siis ei võigi toorelt anda? et loomulikult sa jällegi pakud talle seda natukene veel toidu seest ka, aga las ta siis sööb toorelt, siis ta saab vähemalt mingitki kasu, onju. nii et ja ka laste sünnipäevadel ma kunagi tegin tervisekohvikut. või noh, selles mõttes lükkasin käima ja seal meil oli ka, et laste sünnipäevade ajal me ei pakkunud ju mingit krõpse ega midagi, et nagu võib-olla osad harjunud olid tipikastmed ja sellised köögiviljad, puuviljad ja kõik söödi ära. noh, see on see, et mis valiku sa laua peale annad, et kui neil on põnev ja neil on äge ja muus mõttes ka ja neil on kõht tühi, siis nad söövad kõike. aga palju peaks siis sööma neid erinevaid, näiteks köögivilju ja puuvilju, et sa ütlesid, et 300 grammi on see maagiline kogus, mida oleks vaja süüa, aga palju peab seal olema, ma ei tea, kas seal peavad olema erinevad värvid või, või ma võin see 300 grammi lihtsalt porgandit süüa ja on ka okei või ikkagi võiks olla nagu pigem erinevad no jah, asjad? loomulikult, et me kõik võiksime sinnapoole püüelda, et meil oleks need niinimetatud need vikerkaare värvid toidulaual, onju. et noh, osad veel ütlevad, et noh, igal toidukorral, no ma ütlen, et see on ideaal, mida väga paljud ei saavuta, onju, et no ei ole vaja. et noh, see oli Mhm. jällegi, et sa ei pea nagu üle mõtlema. et me saame, noh, jällegi, et kui sa saad päeva peale erinevaid, siis on nagu super hästi. aga kui mu laps sööb praegu esialgu näiteks ainult seda ühte värvi, ainult nagu seda porgandit või ainult, ma ei tea, punast paprikat või, siis ma pakun talle praegu seda. aga ma vaikselt hakkan tooma sinna mingisuguseid muid asju ka kõrvale, et alati pakun, et näed, äkki sa tahad seda ka proovida. ja just see valikute küsimus on oluline, sellepärast et võib-olla ta üks hetk tüdineb sellest ühest asjast ka muidu ära. ta kogu aeg Mhm. saab seda, noh, mida me teeme? et ma täna pakun porgandit, ei, ta ei taha seda porgandit, okei, onju. homme pakun, ei taha, onju, ülehomme pakun, ei taha, onju. noh, siis ma juba loobun, siis ma hakkan talle kurki pakkuma, onju. noh, ja nagu selliselt, aga pigem oleks võib-olla mõistlik korraga pakkuda porgandit, kurki ja ma ei tea, tomatit näiteks. las ta valib sealt. ja niimoodi nagu igapäevaselt, et tal on mingisugune valik, kus ta saab ise omakorda valiku teha. muide, lastel on see valikukoht ülioluline.
ja miks näiteks lastele meeldivad sellised kausisalatid, see on muide üks hästi hea nipp ka kodus, kausisalatid, need wrap'id, et kus igaüks saab iseenda oma koostada. Ja seal noh, näiteks noh, mida mina olen märganud, et kui mina, noh, ma lõikan hästi palju erinevaid köögivilju näiteks, et kui me räägime sellest kausisalatist, et mul on näiteks keedetud seal mingisugune riis või tatar, on ju, ja siis mul on seal kastmed võivad olla erinevad, et lapsed tahavad võib-olla hapukoorega seal, eks ju, mina tahan võib-olla mingisugust seesamiseemne kastet, on ju. et siis ma ei hakka neile seda toppima, sest nemad, noh, ma annan neile maitsta, aga nad tavaliselt ütleb, ei, noh, praegu ei taha või et mulle see ei sobi, on ju. Järgmine kord ma annan jälle maitsta ja võib-olla ta ükskord tahab seda. Aga senikaua, kui ta tahab seda hapukoort, no olgu siis, on ju. Ja, aga siis need erinevad köögiviljad ja siis on mingisugune valguline, et kas see, lastel on see tavaliselt keedumuna näiteks, on ju. Et minule endale meeldivad krevetid, on ju, noh, mingid valikud jällegi. Ja siis köögiviljadest, kui mina tahaksin, paneksin talle selle taldriku, ma paneksin talle erinevaid. Noh, seepärast, et võiks ju süüa rohkem ja nii edasi, aga ta ei söö seda kõike ära. Ma avastasin seda, et kui mu laps ise pani taldrikule, ta sõi tegelikult sedasama koguse, mida mina oleks talle pannud, aga ta sõi täpselt neid asju, mis talle meeldisid. Ma alati ütlen, et noh, vali üks asi juurde, nendest nagu võõras asi ka. aga et see just nagu on see, et ta tegelikult sõi päris palju. Ja ma ise mõtlesin üle nagu sellega, et ta ei taha, onju. nii et kõik on selles, et ta peab saama ise valida ja vaikselt niimoodi samm-sammult on ju talle tutvustada neid asju ja Just. siis vaadata, et ega tegelikult kõik me tahame oma valikutes vabad olla, on ju. et Ja, kui me mõtleme nagu täiskasvanuna, et ega me ka ju ei taha, et keegi ütleks nii, on ju, Annika, nüüd täna sa lõunaks pead sööma seda, õhtusöögiks pead sööma seda. et sellepärast meile ju meeldibki, et näiteks me lähme kohvikusse või restorani, me saame ise valida sealt menüüst, on ju. et tegelikult see on ju loogiline, kui me mõtleme selle peale, et aga siis me eeldame, et lapsed on nagu sellised allujad, on ju, et neile ja. Aga peame nad ei ise. ole, nad on sageli võivad ollagi, ma ütlen, et minu noorem laps on mulle väga palju õpetanud seda, et laps võib olla veelgi konkreetsem, on ju. Ja just, et seesama, me võime ka aidata, noh, lapsed võivad aidata meil nii-öelda nädalamenüüd planeerida. Ja see ei ole see, et ma küsin talt näiteks õhtul, et kuule, et mis sa süüa tahad, noh, siis nad vastavad kõik alguses järjest mingi makaron või ma ei tea, pelmeenid või mingid siuksed asjad, on ju. Aga kui te küsite käest, et ma ei tea, kas sa tahad täna kanasuppi või sa tahad borsisuppi, eks, ta juba saab kaasa öelda. Või siis, kui mu laps ütlebki selle peale, et noh, et kui ma olen pakkunud need valikud, ta ütleb, et aga mul oli täna supipäev koolis, ma ütlen, okei, selge, siis ma tean, on ju, siis ma pakun sulle järgmised 2 valikut, on ju. Et nagu arvesta nagu selles osas nendega ka ikkagi. Aga mis üldse on sinu sellised toidu tegemise häkid, et sa oled ka ju ettevõtja, sul on lapsed, sul on mega palju erinevaid projekte, mida sa teed. et ma kujutan ette, et sul ei ole ka tegelikult, kuigi sul tundub, läheb see toidu tegemine tippkokk on ju, mis see on, tšuh-tšauh, valmis, aga tegelikult sul ei ole ju reaalselt aega iga päev mingi tunde seal köögis veeta, et mis on sinu sellised häkid, et kas sa näiteks mõtled nädalamenüü valmis, kuidagi tõesti siis jagad, et mingi hetk võib-olla lastele rohkem delegeerid või mehele või kuidas sina seda teed? Või sa tõesti iga päev õhtul kokkad korraliku kolmekäigulise õhtusöögi? ei, kolmekäigulisi ma kindlasti ei kokka ja ma ei kokka igapäevaselt. Noh, ma püüan nagu natukene midagi ette mõelda, sest noh, mul on mingisugused valikud alati nagu kodus olemas, et noh, ma tean seda, et ma võiks olla küll see inimene, kes käib igapäevaselt poes, aga parem mitte. jah. ja siis ma nagu hangingi nagu rohkem nagu toorainet ette, siis ma tean juba, et olgu, et täna ma söön kala, on ju, homme ma söön kana, on ju, siis ma söön võib-olla midagi muud, on ju. Ja siis mul on need köögiviljad, et vahest ma teengi niimoodi, et ma valin selle, vaatan, et oh, jumala hea värske kapsas näiteks seal poes. Ja siis mul tuleb kohe nagu erinevad mõtted, et mida ma sellest kapsast tahaksin teha ja siis selle järgi. Aga no näiteks eile, et ma ise tegin sushi koolitust just ja tulin koju, siis tuli välja, et nad ei mees ega lapsed ei olnud keegi söönud. Ma ütlesin, et no tore on ju, hakkab jälle pihta on ju. aga siis mul oli kapis olid katsetamiseks ostetud mingisugused kala, noh, ühesõnaga mingi grillkala, et mingisugused marinaadides asjad. siis, et okei, et paneks, noh, grill läheb üsna ruttu soojaks, et paneks selle ja siis mul oli sparglid, siis mul olid, mu laste lemmikud on muide need padroonipaprikad, need pisikesed rohelised paprikad, mitte jalapeeniaga segamini ajada, eks ju. aga et need siis ka, et need panin ahju, sest need saavad seal kuskil 10 minutiga valmis.
ja siis sedasama kala, noh, lapsed ütlesid kohe, et nemad seda kala ei taha. ja siis ma vaatasin, et mis mul seal veel oli, et üks tahtis kalapulka siis hoopiski. kalapulgal ja kalapulgal on muide ka vahe. et kas te võtate selle nii-öelda kalafileega kalapulga või te võtate selle mingi hakkmassist kalapulga, onju. ja, ja siis lõpuks tuli välja, et ikkagi see kalapulk lagunes ära ja see ka ei sobinud, siis ma tegin lõpuks neile sooja võileiba veel. et noh, mingisugused asjad, et aga noh, sa ei mõtle nagu seda, et ma nüüd hakkangi kõike uuesti kokkama. ma tean, et ma täna teen näiteks korralikuma söögi, vahest on see, et ma olengi ka ette teinud rohkem, Mhm. et ja siis nad saavad nagu järgmisel päeval süüa. aga noh, laste puhul ma ei tea, kuidas sinu lastega on, aga mul on sageli ka see, et ma eile sõin seda, ma täna ei taha, onju. Mhm. on sama jah. Ja ega isegi ei taha alati ju Mhm. mitu päeva järjest sama sööki, on ju. just, et noh, siis ma mõtlen ka mingisugused edasiarendused, et noh, näiteks, Mhm. et kui ma olen teinudki, ma ei tea, kala ja riisi, et ja mul on jäänud seda riisi alles, ma saan teha sellest salati, onju. et Mhm. noh, ka nagu niimoodi edasi mängida, et neid sellist nagu, kuidas ma ütlen, jääkide ärakasutamist on mul nagu päris palju, et kas siis mingisugustesse panniroogadesse on ju või autistesse, et seda ma teen nagu päris palju. sest noh, ka Mhm. köögiviljad, et sellest noh, ütleme kausisalatist, et võib jääda, et siis seda saab ju ka noh, erinevatesse muudesse toitudesse sisse panna. Mhm. jah, sinul käib see niimoodi mööda minnes, on ju, et sa vaatad sinna külmkappi ja sul kohe mõte lendab, seda ma saaks seda teha, on ju. mina vaatan külmkappi ja mul on nagu null mõtet, on ju, mida saaks teha. et on sul tulemas ka mingeid kursusi lastevanematele või kust nagu saaks kuidagi selliseid salahäkke või skill'e nagu sul on? no jah, et mul on, alustame just, issand, täna on meil 28, 5. järgmine neljapäev alustan ma 5 köögivilja väljakutsega, mida ma olen teinud nüüd juba 5 aastat. ja kus ma õpetan esiteks erinevaid köögivilju tundma, aga kuhu ma annan ka igapäevaselt retsepte. Mhm. aga seekord on sellel see selline alapealkiri, et paneme hullu, et see nii. võib osata, ma naersin, kui ma turundajaga nagu arutasin seda, et noh, et see võib osad inimesed väga ära ehmatada, onju. aga see paneme hullu tähendab just pigem seda, et isegi kui seal võib olla selliseid nagu üle võlli retsepte, ma annan sinna juurde ka selliseid nagu nippe, ideesid, et kuidas näiteks koos lastega midagi teha või et lasta lastel mingisuguseid salateid, asju kokku segada, onju. et ja just ka sellist, just nimelt neid viie meelega seotud nagu katsetamisi, et seekord ma nagu keskendun nagu rohkem ka sellele et ka need võib-olla ka täiskasvanud, et kes ise väga köögivilju ei armasta, et jõuaksid sinna, et neile vähemalt meeldiksid need, et ei pea armastama, aga et vähemalt jõuaksid sinna, et ma aktsepteerin ja võin juba süüa neid, onju, mitte see, et ma jätan üldse selle asja puutumata siin taldriku pealt, eks ju. too nii üks et näide neid siis, asju. paneme hullu köögivilja väljakutse retseptist, mis on hullu panemine Triinu moodi. ega kusjuures mul oli hästi naljakas, oli see, et üks koolikokk, et puutusime jälle ühel koolitusel kokku nagu ja siis see ütleb, et ma siin vahepeal leidsin ühe jumala ägeda retsepti, onju, aga vaatasin sellele peale ja ütlesin, et see on Triinu retsept raudselt, onju. aga et mille järgi see nagu, ja ta ütles, et noh, et see oligi minu retsept olnud. sest aga mille järgi sa nagu sa arvasid, et see minu retsept üldse on, onju. siis ta ütles jumala ägedalt, et noh, siin oli nii palju köögivilju. see on sinu retsept, onju. et jah, ja siis jällegi, et on vahva nagu minna kuskile sinnasamma, et kui see koolipere toidutargaks projekt oli, et lähed siis sinna ja sulle pakutakse salatit, mis on tegelikult sinu retsept praktiliselt on ju, et hästi lahe, et selliseid asju ka avastada. väga äge. aga Triin, tahtsin küsida ka seda selle toidumaailma kõrvale, et sa oled ikkagi ema ja ettevõtja, on ju. et kuidas sina hoiad tasakaalus siis oma elu, et sul oleks siis piisavalt, saaksid olla ema, piisavalt saaksid olla, on ju, naine ja jääks aega ka ettevõtluseks ja kas sul on tulnud ka selliseid hetki ette vahest, et sulle tundub, et nagu üks või teine või kolmas, aga kõike ma enam lihtsalt ei suuda või on olnud niisugune hästi easy sinu jaoks lihtne see teekond? ei ole lihtne olnud, kindlasti ei ole lihtne olnud. et, et noh, ma ju ettevõtlusega hakkasin tegelema enne lapsi ja selle võrra Mhm. nagu oligi nagu võib-olla keerulisem, et mida mulle nagu lapsed kindlasti on õpetanud, on seda, et noh, sa ei tohi ennast ära kaotada, et noh, muidu ma võiks olla totaalne töönarkomaan ilmselt, et kui mul ei oleks lapsi. et
aga just, et nemad on need, kes nagu toovad su kohale ja noh, muidugi mul nagu, ma naeran, et mul on lastega sihuke jutumärkides koostöö olnud, et kui ma ise vaatan oma kalendrisse, vaatan, et okei okay,, noh, mul on olnud päris mitmeid kordi selliseid hetki, et oh my god, et kuidas on juhtunud, et ma olen oma kalendri niimoodi täis book inud, onju. ja siis hakkad mõtlema, et aga kas ma saan siit midagi ära jätta, noh, üldiselt väga ei saa, onju. no ja siis, mis juhtub, laps jääb haigeks ja siis sa pead kõik Klassika. asjad nii ehk naa ümber korraldama, onju. ja nüüd ma olen õppinud seda, et okei okay,, et kui on palju, et noh, tänasel päeval ma tunnen ka, et mul on hästi palju erinevaid asju ja siis ma võtangi üks asi korraga. et see on nagu see, mis aitab, esiteks sa oled fookuses, sa teed selle ühe asja ära, siis sa võtad järgmise asja, siis sa teed selle asja ära, eks ju. et see on nagu üks asi ja mis mind nagu hästi palju on aidanud, on see, et kogu selle asjaga nagu majandada on mu enda pere, mu mees, mu ema et noh, tõesti ja noh, ka me mehevanemad on olnud, on ju, et kes päriselt hästi palju aitavad. ja noh, ongi, et kui ma ise tunnen, et mul on kõike palju ja siis ma tean, et näiteks, et aga mees on olnud liiga palju juba lastega ja siis ma tean, et mul on ikkagi vaja ühele koolitusele minna, noh näiteks koolitama, siis ma tavaliselt helistangi emale, et kuule, et äkki sa oleksid nõus lastega midagi toredat tegema, onju. et siis saab ka mees puhata, onju, et siis sa nagu mängid kõiki neid asju ümber, onju. et jah, et ütleme niimoodi, et tõesti, et kõike on olnud ja kõike on nähtud, on olnud läbipõlemist muidugi ka, aga just, et noh, vahest mõtledki, et aga mille nimel ma nagu kõiki neid asju teen, onju. ja siis mõtledki, et ega tegelikult ongi ju nendele tahakski pakkuda seda kõige ägedamat, onju, ja siis nii ongi, aga ja sageli nüüd ma näen seda, et ma saan juba ka kaasata lapsi mingitesse tegevustesse. et suurema lapsega täiesti vabalt võib teda juba kaasa võtta kuskile, nii et ta on ka minu enda tööga seotud natukene juba, nii et ta näeb isiklik neid asju. assistent, kuidas? isiklik assistent, saad jah, koolitada välja. just et me naersime siin, et noh, et tal laps just mõtles, et kuidas tema saaks mingit raha teenida, et juba 11-aastasel mõtted käivad. Ikka. Ja siis ma ütlesin, et aga nagu, et ma saan ju kaasata teda mingitele smuutikoolitustele natukene appi või et noh, siukseid asju muidugi, et las ta siis õpib ja vaatab, et kuidas selle kõigega on, onju. nii et ja siis on ka, et ei ole see, et ema on kogu aeg kadunud, onju, või et noh, mingi selline et jah, aga no üks asi küll, et mida ma võin täna veel öelda, et mul on jah, ikka veel on mõnikord neid perioode, kus mul ei lähe see arvuti õigel ajal kinni, aga ma üldiselt jälgin seda, et mul arvuti läheks kinni, et ma saan natukenegi ikka lastega tegutseda. ja no sa saad sellest aru, et kui sa oled ikkagi seal arvutis liiga palju ja siis väiksem hakkab jonnima, siis et okei, nüüd on see hetk, klõps arvuti kinni, tegeleme siis sellega nüüd. et neid asju tuleb natukene nagu jälgida. aga mis on sinu enda laadimise seisukohalt oluline, kuidas sa ennast laed, et kalender on täis, siis on ju lapsed ja kõik need lasteüritused, juba ennem rääkisime, et sünnipäevad tulevad kuidagi ootamatult, mida tuleb ka organiseerida ja nii edasi. et mis sind ennast laeb, kuidas sa ise hoiad ennast heas kohas? minul on päris mitu nagu laadimise kohta. et esiteks üks laadimine ongi koos perega, selles mõttes, et me lähmegi, mitte me ei ole siis kodus lihtsalt koos, on ju, vaid et me lähme näiteks kuskile matkama, mingisugused rabamatkad või viimati käisime Taevaskojas näiteks, et selliseid, see on nagu üks asi, mulle meeldib seal looduses olla ja siis ma saan ju lastega koos veel ka midagi teha ja perega koos. aga teine asi on minu jaoks on ääretult olulised, on sõbrannad. ja kui mul on mingi mure, mina pean saama selle välja rääkida. et mina ei ole seda tüüpi inimene, et ma hoian mingeid asju sisse, õnneks mu mees on samasugune, et kui meil on mingi tüli olnud, siis me peame samal päeval selle asja saama lahendatud, eks ju. et samamoodi ma püüan ka nagu oma noh, mis iganes, et võib-olla tööst tulevad teinekord mingid konfliktid ette, et ikka püüad üsna kiiresti need asjad ära lahendada ja siis, aga jah, et sõbrannad on ka see selline maandamise koht, et vahest tunnedki, et nagu, et okei, et ma olen küll kodust palju ära olnud, on ju, aga samas ma tunnen, et mul on vaja seda hetke nendega. ja siis räägid ja see mees saab sellest aru, et okei, et aga mine siis nii et need on need, mis mind laevad, pluss tantsimine. Lahe, väga äge.
jäta meile, Triin, siis lõpetuseks selline mis on selline kõige suurem soovitus, mis sa annaks sellele töötavale emale, kellel on kiire ja samas, kes tunneb, et tahaks ikkagi selle toitumise eest rohkem hoolitseda. Mhm. no jällegi, et hakka lisama kõigepealt, et vaata, kuhu ja kuidas sa saad seda näiteks köögivilja laste lauale lisada. et noh, sageli ongi see koht ka, et me ei märka, et võib-olla laps sööks seda värskena, aga me isegi ei ole Mhm. koju ostnud, nagu sa ütled seda kapsa Mhm. suhtes, eks ju. Mhm. et see on hea, kui sul tuleb kuskilt see meeldetuletus, aga võib-olla mõeldagi, et noh, mis on nagu hästi, paljud ei tea, näiteks on see nuikapsas on ülimalt maitsev Mhm. asi ka meie ja, lemmik, kõik ja söövad. lastele meeldib. kuidas? meie lemmik peres, kõik söövad. Mhm. Mhm. just, et lastele tõesti nii väga meeldib see, et kapsalistest on ta võib-olla nagu üks magusamaid, ma ütleks. Mhm. ja sellised ja brokolit muide võib toorelt süüa ja nii et, meil sama, see siin ka läheb meil täiega. nii et näed, nii et et kõik ei olegi ja väga halvasti. ja kui on väiksemad lapsed, siis võib rääkida ka natukene selliseid lugusid, mis on seotud nagu noh, selle võib-olla mingi uue köögivilja või puuvilja Mhm. sellise kas tervisekasuga, aga ka sellega, et seostada nagu mingisuguste nende kangelastega, on ju. et nagu mu ristitütar kunagi kala peale, siis no ühesõnaga tal tahtis pikki juukseid nagu Rapunzelil, on ju. ja siis ma soovitasin tal kala süüa siis ta vaatas mulle, et nagu mis mõttes, on ju. aga siis aastaid hiljem tuli välja, et jah, kala läks ikka peale küll nii et aga et ja noh, ühesõnaga, et vaikselt nagu lisada mingeid asju Mhm. juurde. ja siis ma ei tea, praegu tuli see meelde, et me ei räägi, et mida siis välja jätta, aga ma arvan, et seda teavad kõik, et mis on need asjad, et mida mida pigem natukene vähem tarbida, mis ei tähenda seda, et üldse peab välja jätma. Mhm. aga mida ma veel soovitan mõelda, on see mõte, et see 80-20 reegel, et kui ma teen 80% ajast õigesti, siis see 20% võib nihu ka minna. et noh, sama nagu võiks õpetada nagu lastele ka, et Mhm. tegelikult on okei, kui sa neid ja neid asju sööd, aga selleks peavad olema need ja need asjad korras. Mhm. et võib-olla siis see mõte. väga hea mõte. aitäh sulle, Triin, nii palju häid mõtteid, taipamisi, retsepte, kes üles jõudis kribada või saab järgi kuulata, on ju, et väga häid mõtteid kohe tuli. kust sinu tegemistel saab silma peal hoida? rääkisid, et sul on see väljakutse tulemas ka. triinutoidumaailm.ee, et see Mhm. on siis minu see enda nagu põhiettevõte, sealt on minu enda koolituste kohta infot. aga kindlasti siis, kes tahab lapsi natukene paremini niimoodi sööma utsitada, siis võib vaadata ka meeltekool.ee, sest seal on ka, me jagame siis selliseid põnevaid mänge ja nippe teinekord ja on võimalik meiega infokirjaga liituda, et siis infokirjas alati tuleb mingisugune uus mäng ja mingisugused retseptid ja et seda sinna juurde ja sügise poole kindlasti on, ma arvan, et meeltekoolist rohkem kuulda, et kuna me just praegu lapsevanematele töötame välja siin selliseid koolitusi kindlasti. nii et väga seda lahe, ma väga tunnen, et põnev. praegu on vähem kaetud. jah. Kindlasti, kindlasti on väga lahe. sul oli mingi sooduskood ka? jaa, emad et sellesama Viie köögivilja väljakutsesse sooduskoodi emad annab siis pisikese soodustuse. Ja seda ütlen igaks juhuks ka, et kui te vaatate, et see väljakutse kestab 21 päeva, siis ärge muretsege, et ma tean, et see juunikuu võib olla selline suhteliselt tihe. et see materjalid on kõik suve lõpuni olemas ja tegelikult olen ka mina võtnud seekord otsuseks, et suve lõpuni ma olen valmis ka nendele küsimustele vastama, mis seal tulevad, et ma ei ole küll niimoodi aktiivselt laivis peale seda 21 päeva, aga ma kindlasti vastan seal küsimustele ja reageerin teie kommentaaridele kindlasti ka. nii et 21 päeva kestab see väljakutse, mis on, öeldakse, et see on see aeg, millal me suudame kujundada endale uue harjumuse, on ju. nii et Just, saab siis 21 päevaga endale head toitumisharjumused kujundada. just. ja kusjuures, mida ma võin öelda, on tagasisidena veel öeldud mulle, et mitte ainult mina ei hakanud paremini sööma, vaid terve mu pere. nii et ja kuna me seekord rohkem keskendume just perele, siis ma arvan, et see võiks abiks olla. ja, sest me mõjutame ju väga palju teisi alati enda ümber, ühte või teistpidi, on ju. just.
üliäge, aitäh sulle, Triin. See oli väga selline silmi avav, inspireeriv ja kõik, mis sa jagasid nii mõnusalt ja ägedalt ja läbi siis ema prisma ja laste heaolu nimel. aitäh sulle ja aitäh sulle ka, meie armas kuulaja. jaga seda episoodi ka kindlasti mõne enda kalli sõbrannaga, kellele sa arvad, et võiks olla hea meel, kui ta saaks natuke rohkem sellist toitumistarkust juurde. tee screenshot'i Instagramis, tag'i meid Triinuga ja jaga, mis sa siit kaasa võtsid. nii et aitäh sulle, Triin, ja me siis ootame sinu lahedaid koolitusi ja aitäh ka selle eest, et sa käid nendes koolides ja lasteaedades ja tegelikult läbi selle siis ju aitad meie lastel paremini toituda, sest sa harid seal neid kokkasid ja kes iganes seal selle toitumise eest vastutavad. nii et oleme kõik sulle südamest tänulikud. aitäh! aitäh ja ägedate uute kohtumisteni. Tšau!